Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1, a neu 46 pan 56 ciang. Tua ciangin Maria in, "Keima kha in Topa a phat hi. Kei hong honpa Pasian sungah ka lungsim a kipak hi. Bang hang hiam cihleh ama silanu kiniamkhiatna maipha tawh hong en zo hi. Tua a kipan a khang a khangin kei thupha ngahnu hong ci taktak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Pasian in keima tungah na lianpite hong bawl khin zo hi. Ama min siangtho hi. Ama hehpihna in amah a kihtate tungah a khang a khangin a tung hi. Amah in a khut tawh a thahatna a lak zo hi. Amah in a lungsim ngaihsutna uh ah a kiliansak mite a khenthang zo hi. Amah in miliante a tawhkhom tung uh pan khiasuk a, miniamte a lamto khin zo hi. A gilkial mite anlim tawh vak a, a haute khut hawm tawh a paikhiasak hi. Amah in ama hehpihna a phawkna in a nasem Israel a huh zo hi. I pu i pa Abraham a kipan a suan le khakte tungah a kamciamsa mah bangin a piang tawntung hi, a ci hi. Maria in Elizabeth kiangah kha thum sung bang tam a, tua khit ciangin a inn ah a ciah hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.